Armas publiku, kallis juhendaja ja tantsija, 2011. aasta noorte tantsupeo tõi teieni 7554 tantsijat ja võimlejat ning 386 õpetajat. Täname teid esimese klassi tantsurühmade assistent ja tantsude autor Ene Jakobson, assistentid Linda Pihu, Karin Soosalu ja liigijuht Ulla Helin. Täname teid teise kuni kolmanda klassi tantsurühmade liigijuhi assistentid Marina Kuznetsova, Liina Lillipuu, Ado Lõhmus ja liigijuht ning mitme tantsu autor Helena Marianna Reiman. Täname teid kolmandate ja neljandate klasside tantsurühmade assistent ja tantsu autor Kalev Järvela, assistentid Sille Kapper ja Kristiina Kapper ning liigijuht ja tantsude autor Mall Järvela. Täname teid viienda kuni kuuenda klassi tantsurühmade assistendid Kersti Ulmas, Elo Unt, Maria Uppin ja liigijuht ja tantsuautor Margus Toomla. Täname teid seitsmendate kuni üheksandate klasside tantsurühmade assistent ja tantsuautor Agne Kurrikov Herman, assistendid Maire Udras, Joonas Tagel ning liigijuht ja tantsuautor Andre Laine. Täname teid noorte segarühmade assistendid Henn Tiivel, Maido Saar, Heleri Huuse ja liigijuht ja tantsuautor Aveli Asper. Täname teid neidude rühmade assistendid Helle Mare Kõmmus, Kristiina Vessar, assistent ja tantsuautor Rauno Zubko, tantsuautor Virve Kurbel ja liigijuht Madli Teller. Täname teid õpetajate rühmade assistendid Iivi Lehtmets, Mari-Liis Pruul, Jaan Ulst ja liigijuht Eerika Põlendik. Täname teid võimlemisrühmade assistent ja kavaautor Urve Kesküla, assistendid Katrin Tamm, Marit Rae, Ingrid Loo, Reine Kotkas ja liigijuht ja kavaautor Kersti Kull. Täname sind, tantsupeo muusikajuht Tiit Kikas.
Täname sind, tantsupeo heli regissör Külli Tüli. Täname sind, tantsupeo vahetekstide autor Sten Veidebaum. Täname sind, tantsupeo toimetaja, õpetajate rühmaliige assistent Vaike Rajaste. Täname sind, tantsupeo kunstilise juhi assistent Andi Einaste. Täname sind, tantsupeo kunstilise juhi assistent, valikrühmade liigijuht ja tantsuautor Carmen Ong. Ja täname sind, tantsupeo kunstiline juht Märt Agu.